Qırımda öz işini başlağan ilk milliy mektep Büyük Onlar qasabasında yerleşe. 1993 senesi açılğan İsmail Gasprinskiy adına oquv yurtu bu künümizge qadar balalarğa keyfiyetli tasil berip, parlaq kelecekni bağışlay. Episi fenlerden mütehassıslar balalarğa teren bilgilerni aşlamağa tırışalar. Bu mektep başqalarınen qıyaslanğanda multilingval metodikalarnı qullanuvınen ayırılıp tura, balalar beş tilni ögreneler. Mektepniñ müdir muavini Ediye İzzetovnanen beraber mezunlarnıñ eski fotoresimlerini baqqanda, tanış ve aynı zamanda şimdi ğayet belli olğan insanlarnıñ fotoresimlerini körmek mümkün. Mezunlarımız çeşit türlü yerlerde çalışalar ve çeşit türlü ükümetlerde çalışalar. Ve mına hatırlasam, bu birinci bizim mezunlarımız, bu Mustafayev Emil ve onıñ qadını Riana bu mektepten, bu mektepte evlenip ve endi bizge üç tane balasını ketireler. Ondan soñ bizde bar pek sevimli menim bir mezunım, bu Prtıhov Ernest oyuncı. Episi sevimli, amma soñ Paday Zarema ve ATRde bir, bellesem, on dane bir mezunımız çalışadır. Pek çoq ekimler çıqtı, bizim mına hastahanemizde ve Aqmeçit hastahanelerinde çalışalar. Arbiyler bar, soñ, demek, militsiya, militsiya mesleklerinde de çalışalar pek çoq, yuristler pek çoq. Atta başqa mekteplere baqqanda bizim talebelerimiz ve mezunlarımız bir yerden artta qalmay, daa da bellesem ziyade de büyük işlerge irişeler. Bu mezunlar sırasında şimdi Qırım Tatar Meclisiniñ azası ve küçlü uquqçı Dilâver Akiyev de bar. Onıñ aqılında Büyük Onlar Milliy Mektebi tek parlaq hatırlavlar qaldırdı. Bayramlar olsun, adetler olsun, bu er şey mektepten balalar ögreneler. Ve Allağa çoq şükür, meni anam, babam aynı bu milliy mektepke vergen ediler ve men onı ocalarına çoq, milliy mektep ocalarımızğa çoq teşekkürler bildirem. Kerçekten de olarnıñ işleri işsiz qalmaz. Bazıları aytalar, milliy mekteplerde öyle bilgiler alçaq seviyede, onıñ içün anda balalarımıznı vermeycemiz. No, öyle laflar kerçekten de bar. Amma bu yañlış, men sayam, oquğan bala o ne yerde istese, o yerde de oqup bile. Akiyev Dilâver men bilem birinci sınıftan, pek nizamlı, tabiatlı bala. Men, meselâ, qırımtatar tilini bergende o sınıfta diqqatnen diñley edi. Ve öyle bir mektepte pek atik olmasam, no, körüle, mına, bala özüne siñgen ve milliy duyğular siñdirgen öyle balalarnı biz köremiz ve bu balalardan büyük işler bekleyik. Pek yahşı oqudı, nizamlı, mına, şimdi kördik. Meclisniñ daa bir azası, Hazine milliy merkeziniñ reberi ve aynı zamanda Dilâver Akiyevniñ ömür arqadaşı Adile Memetova da bu mektepte tasil aldı. İrişken muvafaqiyetlerinde mektepniñ büyük issesi olğanına emin. Mektep hatırlavından baqsam, men hatırlayım, em de bizim milliy oyunlarımız, tedbirlerimiz, merasimlerimiz, bütün bu keçken merasimler ise qırımtatar tilinde keçkenler. Tek eyi hatırlavlar mende ise. Mektepten soñ men Tavriya milliy universitetini bitirdim. Bank işi universitetine kirmek içün maña ise bilgiler yardım ettiler, mektepniñ bilgileri faydası kösterdiler, çünki qolay oldı kirmek, iç bir zarar olmadı. Büyük Onlar milliy mektebi kerçekten de yaşlıqtan balalarğa Vatan sevgisi, Terbiye, nizam ve eñ müimi parlaq kelecekke işanç ve imkânlarnı bağışlay. Men milliy mektepni bitirgen soñ ekim olmağa isteyim. Men isteyim arap tilinden pek yahşı terciman ve spetsialist bu sferada olmağa isteyim. Qırımda aynı böyle mektepler daa da çoq olsa, bizim yaşlarımız tek yüksek seviyelerge irişip, milletimizni bütün dünyağa tanıtıracaqlar. Qıymetli seyircilerimiz, saba erte ATRT programmamız devam ete. Bugün biz studiyamızğa Qalay qasabasındaki milliy mektepniñ müdiri Nariman oca Reşitovnı davet ettik. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Nasılsıñız, Nariman oca? Allağa şükür, yavaş-yavaş. Pek uzaqtan keldiñiz, çoq sağ oluñız. İş çoq olğanına baqmadan, şimdi işiñiz qaynay, e? İşimiz qaynay, pek çoq işlerimiz bar, işte, pek köp işlerimiz bar. Bu işlerni becermege şimdi biz areket etemiz, çalışamız. İşte, sabamıznı keliñiz böyle hayırlı başlayıq, soñra ise işiñiz oñ kelir, men, men eminim. Qısmet etse, inşallah, epimiz. İnşallah. Nariman oca, mına biz levhamızdan şimdi Büyük Onlar qasabasındaki mektepniñ talebelerini biraz hatırladıq. Eger Qalay qasabasınıñ mektebinde oquğan talebelerni hatırlasaq, kimler ziyadece, ekimlermi, bilmem, ocalarmı? Men neni aytmaq ister edim, ebet, bizim mektepten de bugünki künde 828 talebe bitirdi mektebimizniñ. Aralarında em doktorlar, em ilim namzetleri, em ilim fen doktorları, injenerler, programmistler, fermerler, İçki işlerde çalışqan hadimler, militsiya hadimleri, adliyeciler, yuristler çıqtılar mektebimizden, em de televideniye hadim, televideniyada, radioda çalışqan mezunlarımız da bar. Olarnıñ arasında mına men hatırlamağa isteyim Cabbarov Üseinni. ATRde çalışa. ATRde çalışa. Edip Emirovnı hatırlamağa isteyim. Meydanda çalışa. Meydanda, e. 2001 senesi bitirdi. Demek, bu Üseinov Nedim bugünki künde politologiya boyunca ilim doktorı oldı. Klebleyev Şevket bugün İnjenerno-pedagogika universitetinde oca olıp çalışa. Ümerov Edem, Enver, o bizde ekim olıp çalışa, özümizde. Reşitov Alim bugün Canköy hastahanesinde hirurg olıp çalışa. Men onlar da yüzlernen böyle talebelerimizniñ, mezunlarımıznıñ hatırlamam mümkün. Aliye Hacabadinova da Aliye Hacabadinova, Riana Kadırova, bütün bu bizim talebelerimiz bugünki künde oquylar, bizim mezunlarımız. Bunen beraber çoqusı köylerde, şeerlerde çalışqan imamlar da bar. Bizde Qalay medresesi çalışa. O da bizim mezunlarımız, olar da imam olıp çalışalar. Demek, bek quvanamız, bu bizim milliy mektepke tap 1990-ncı senesi birinci sınıflar açılğan edi. Bu yıllar keçip ketti, bu yılların içinde ana-babalar birinci sefer ketirgende, bu balalar kim olur, yarın birsi kün nasıl oquvlarını devam eter dep sual bere ediler bizge. Allağa şükür, bugünki künde yüzlernen talebelerimiz, mezunlarımız bütün saalarda çalışalar. Eñ müimi şu ki, olarda milliy ğaye bar, yüreklerinde milliy, millet ve Vetan sevgisi bar, vetanperver insan olıp östiler, men oña quvanam. Şu 20-25 yılnıñ içinde bu Qırımda acayip yaşlarnı östürdik, olarnı körip quvanasıñ, ğururlanasıñ. Ve, elbette, bu kollektivimizde çalışqan ocalarnıñ işi, bu ana-babalarnıñ işi. Onıñ içün men ister edim ki, kelecekte bu bizim milliy mekteplerimiz, sınıflarımız artsın. Ana-babalarğa mına şunda da muracaat eter edim ki, şimdi bu öyle kampaniya kete, demek, biz bugünki künde sınıflar açmaq içün, mektepler açmaq içün arizalar yazmaq kerekler. Ana-babalar yazalar ve bu işin bugün toqtatmayıp, tez-tez mına bu beş-on kün içinde bizler bu işni devam etmek kerekmiz. Yarın birsi kün bu sınıflar açılsa, demek bu bizde em universitette ocalarımızğa yerler, em de bu universitetni bitirgen studentlerge yarın birsi kün iş yerleri, em de eñ müim şey bu özümiz milletimizni saqlap qalacaqmız. Nariman oca, mına bu siz ayttıñız talebeleriñizden ğururlanasıñız, lâkin men bir talebeñiznen laf ettim, o da Aslında bu mektepte oquğanınen ğururlana, o, elbette ki, Nedim bey Üseinov. Siz ayttıñız, o politologiya ilimler doktorı oldı, men namzetimidan? E, mına şimdi doktoranturanı bitirdi, bugünleri mına men eşitkenime köre, demek qorçaladı. Em qorçaladı o, em de şimdi Qırğızistanda bulunmaqta eken iş meselesinde ve dedi, iyünniñ birinde Gdanskke qaytacaq, o, aslında anda Gdanskte yaşay şimdi. Ve, dedi, Nariman ocağa menim adımdan büyük-büyük balaban selâm yollarsıñız mektebime de, dedi. Asılında duyula, Nedim bey yazğandan öyle biraz sağına mektebni. Özü dedi, asılında men Balaqlavalım, lâkin sürgünlikten soñra, dedi, işte Qalay mektebinde oquğan eken, sürgünlikten qaytqan soñ bütün yaşlığımnı Qalayda keçirdim, Qalay mektebinde, dep yazdı. İşte sizge ve umumen Qalay qasabasında oquğan talebelerge şimdi Nedim beyden Büyük selâmlar. Aleyküm selâm, sağ olsun. Kerçek yazıq, böyle biz bağlanacaq edik Skype vastası ile, lâkin o dedi, Qırğızistanda anta internet yaramay çalışa eken, amma sağınç selâmlarnı sizge yolladı. Sağ olsun. Nariman oca, sizden mana şimdi soramağa isteyim, bu. Yañı qaidelerge köre, demek, umumen mekteplerde bir forma etmege isteyler. Aslında milliy mekteplerde de öyle olacaqmı? Qısmet etse, biz de planlaştıramız. Mına şimdi bizlerde böyle bek daa deñişmeler olıp keçecek. Ustavını deñiştirecekmiz mektebin. Bundan soñ oquv planları mına bugünki künde tüzüle. Bugün, yarın biz bunı endi komplektatsiyadan keçecekmiz. Mektep formasında biz ana-babalar toplaşuvı keçirdik. Qısmet olsa, biz de mektebniñ statusını gimnaziya yapacaq olamız. Öyle bir planlarımız bar perspektivada. Qısmet etse, mektep formasında biz ana-babalar toplaşuvında keliştik. İşte, episi talebelerge, demek, mektep urbaları tiktirecekler. İşte, biz birinci sentâbrden başlap bu neni, bu yañılıqnı kirsetecekmiz mektebimizge. Mektep urbasında, demek, kelecekler. Qısmet olsa, demek, mektep urbası da maña qalsa yahşı olar, bir tertipte, bir nizam degen kibi. Er kes bir sırada. Bir sırada olacaq, e. Kimisi balalar bar, bir türlü, başqa türlü kiyinmege isteyler. Onıñ içün, maña qalsa, ana-babalarğa bu şeyni biz aytıp añlattıq, olar bizge qol tuttılar. Biz toplaşuv keçirdik, ana-babalar toplaşuvı. İşte böyle bir yañılıq kirsetecekmiz. Bu da güzel bir şeydir, menim fikrimce, çünki bazı balalarda şimdi öyle bir şey bar, seniñ anañ, bilmeyim, 100 grivnağa urba alğan, birisi 2000 grivnağa ve ilâhre. Ya da, öyle şeyler bar, işte biz öyle şeylerni de biz köremiz, şunıñ içün ister edik ki, işte böyle şeyler mektepte olmamaq kerek, episi balalar bir olmaq kerekler. Demek, birisiniñ anası, babasınıñ imkânı bar, alıp bere, bir danesiniñ imkânı yoq, küçü yetmey alıp bermege. Şunıñ içün biz bu şeyni de aytıp añlattıq ana-babalar toplaşuvında, qol tuttılar ana-babalar, böyle bir qararğa keldik, demek, mektep urbası olacaq. Bugünki künde biz endi bunı bir ne tikiş fabrikası tapıp, zakaz berecek olamız, seçip aldıq, işte embleması olacaq, mektepniñ embleması. Qalay qasabası. Qalay qasabası mektebiniñ embleması. İşte böyle bir yañılıq kirsetmege. Ya tüsleri endi bellimi nasıl tüste olacaq? Asılında böyle şart barmı? Biz oylandıq, er türlü tüsler fikirde aytıldılar. Demek, birisi yeşil tüste dedi. Biz mavı tüsni saylap aldıq, özümizniñ milliy bayraq tüsümizde. Pek güzel. İşte öyle. O işaretni de sarı, sarı işaret yaptınız. E, e, sarı, e, mavı tüste böyle bir planlaştıramız, qısmet etse. Pek güzel, maşallah, kerçekten de. Quvanam. Mına bu oquv planlarında şimdi üç tilde tasil alğan mekteplerde çoq deñişmeler olacaq. Ya milliy mekteplerge bu bu şeyler tesir etemi? Şimdi bizim milliy mekteplerde böyle bir nesi bar, tek ukrain tili rus tiliniñ yerine keçecek. Rus tili, demek, bu devlet tili kibi, bugün kibi, bugün de ukrain tiliniñ rus tili alacaq işte. Ukrain tili endi üçünci yerge tüşe, ekinci bizde qırımtatar tili, ana tilimiz olacaq. Demek ki, qırımtatar tilinden saatler o qadarlıq deñişmeycek, unday da qala. Demek, rus tili ziyadece olacaq. Ukrain tili derslerde biraz azca olacaq, azca olacaq, lâkin episi bir, demek, ukrain tilini biz qaldıracaqmız, öyle bir fikirdemiz. Demek, ukrain tili ocalarımız bar, em de mıtlaqa Böyle oquv planı biz şimdi bugünki künde çalışamız. Ondan soñ bizde Tatarstannen bir-eki bağımız bar. Bir Yelabuga degen şeerden mektep müdiri özü bizge çıqtı, elektron poçtamızğa, saytımızğa çıqqan mektebimizniñ. Biz olarnen yazışamız bugünki künde. Olarnıñ oquv planını aldıq, ustavını aldıq. Olarnıñ da bir iş planlarına köre, demek, bugünki künde bir böyle oquv planı tüzip, çalışacaqmız qısmet etse. Demek, büyük böyle bir deñişmeler olmaycaq, sadece ukrain tili belki de biraz qısqartılacaq. E, qısqartılacaq. Ebet, biz daa bir toplaşuvlar keçirdik, Tatarstanda da böyle eken, işte doquzıncı sınıfqaçı dersler, fenler tatar tilinde keçirile, soñ onuncı, on birinci sınıfqa keçken soñ anda rus tiline. Demek, bir kereden, ebet, bizge de pek ağır. Bütünley qırımtatar tiline keçmeye, birinciden, derslikler yoq, mütehassıslar, bu, böyle böyle meseleler bar. Onıñ içün bugünki künde biz başlanğıç sınıflar bu qırımtatar tilinde, ana tilinde, yuqarı sınıflarda belki muzıka, daa bir-eki derslerin Qırım tarihını kirsetmek mümkün, öyle bir nemiz bar, imkânımız bar. Qırımtatar tilinde keçmege. Onıñ içün qalğan dersler, matematika, fizika, himiya derslerini bugünki künde biz rus tilinde keçmege mecburmız. Em de keçecekmiz, bu ne vaqıtqaçı devam etecek, bugünki künde belkim on yıl, belkim beş yıl, işte böyle bir vaziyettemiz. Demek, şimdi Qırım akimiyetiniñ qararlarına köre, umumen, bizde telefon bağımız bar eken, qabul eteyik. Alo. Meraba. Sayğılı musafiriñiz Nariman oca, Meraba. Zinaroçka, böyle bu pek büyük ricam bar mektep müdirlerine. Şinçik işitkenime köre, diñlegenime köre, talebelerin urbasına pek büyük diqqat ayırıla. Lâkin bugün mektep müdirlerine pek büyük ricam bar. Ocalarıñız da tış qıyafetine bir. Diqqat ayırmaq demek. Diqqat ayırsañız pek güzel olur. Çünki bugün ocalar tış qıyafetinen örnek, büyük örnek kösterirler talebelerine. Oña da büyük diqqat ayırıñız. Çoq sağ oluñız. İşleriñize muvafaqiyet tileyim. Çoq sağ oluñız. Elbette, oca o terbiyacı olğandan soñ, mıtlaqa oca da kerekli derecede, demek, bu mektep ocasına lâyıq urbada kelmek kerek mektepke. Onıñ içün bu şeylerni biz pedsovetlerde, toplaşuvlarda mıtlaqa aytamız, yaş ocalarımızğa da, epsilerine. Demek, biz balalarnı terbiyalaymız, bizim areketimiz, bizim aytqan lafımız, bizim urbamız. Nümüne olacaq. Nümüne ola, o da terbiyalay balalarnı. Şunıñ içün biz mıtlaqa özümiz de nümüne olmaq kerekmiz bu sırada. Balalardan urba talap etkenden soñ, demek, ocalar da mıtlaqa kerekli derecede böyle urbalarda kelmek kerekler mektepke. Em de, elbette, biz bu şeyge qulaq asacaqmız, em de müim bir şey. Asılında, kerçekten de güzel bir sual berildi, tek balalarğa degil, ocalarğa da diqqatlı olmaq. Ve Nariman oca, şimdi da böyle bir qanun imzalanğan edi yaqında, bu vıpusnoy veçer, yani soñki böyle mezunlarnı ozğaruv aqşam aqqında. Demek, böyle büyük bir, bilmeyim, restoranlarda toplaşmaycaqsıñız, onı qayd etmeyceksiñiz, lâkin bu şeerge ait. Ya sizde köyde milliy mektepte nasıl olur? Bizde er yılı, demek, bizde böyle bir tedbirni biz keçiremiz. Yaqında mına bu 18 mayıs nesini keçirdik, tedbirini keçirdik. Soñki vaqıtlarda böyle tedbirlerni keçirgende men balalarnıñ közlerine baqam, bütünley başqaca tesir qabul eteler bütün bu merasimlerni. Endi ne deyim sizge, közlerine yaşlar aqa, bu qartlar neler kelgende. Mezunlar aqşamını da bizler öyle bir keçiremiz, bizim özümizniñ talebemiz, bizim mezunımız, Melitopol universitetini bitirip kelgen pedagog organizator olıp çalışa, Seyran İsmailov, Seyran oca. O öyle bir azırlay, demek, em ana-babalarnı, em qartlarnı, epsilerini çağırıp, böyle bir resmiy şekilde biz attestatlarnı beremiz balalarğa, mezunlarımızğa. Ebet, bütün köyge bayram ola. Bütün köyümiz kele, bütün qasaba kele, em yaşlar, em balalar, em qartlar, bir 300 adam toplana. Böyle tedbirni keçirgenden soñ, balalar, bizde böyle bir kafeler neler bar, lâkin soñki vaqıtlarda evlerinde, bir azbarlarında, işte, oturalar biraz daa bir, bir-eki saat, qayd eteler bu neni, mezunlar, mezun olğanlarını. Şunen mezunlar aqşamı bizde bite. Bir bayramğa çeviremiz biz bu şeyni, em de bu yerde, elbette, em qabiliyetli böyle talebelerin hatırlaymız, bu mektep çağında oquğan bizim mezunlarımıznıñ, olar da bu şeyge pek azırleneler. İşte, soñ, qaç yıllardan soñ, ebet, biz bu neni nege çıqaramız, bir film kibi bir şey ola, işte. Video çekesiñiz. Video çekemiz, Bize telefon bağımız bar eken, qabul eteyik. Alo. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, studiya. Selâm aleyküm, bizni ürmetli, qıymetli Nariman emcemiz. Bizler İsmailbey qasabasından, Kezlev şeerinden telefon açtıq, siziñ doğmuşlarıñız olamız. Sağ oluñız. Mına, sizni körip pek ğururlandıq. Sizge Alla sağlıq bersin, aileñizge, balalarıñızğa, torunlarıñızğa, bütün doğmuşlarıñızğa Alla sağlıq bersin. Nu, sizni etken işleriñizde Alla muvafaqiyetler tileymiz. Alladan sizge köp-köp sağlıqlar, yañı-yañı işlernen hayırlaymız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Asılında, ğaliba, Nariman oca, müdir içün birinci nevbette sabır tilemek kerek. E, pek sabırlı olmaq kerek. Onıñ içün degende, em ana-babalar, em balalar, em de ocalar, olarnıñ, demek, bu işlerini alıp barmaq içün, demek, men 17 yıldan berli müdir olıp çalışam, üç yıl müdir yardımcısı olıp çalıştım, 20 yıl endi çalışqanım, a, episi olıp 34 yıl stajım. Demek, şu yıllarnıñ içinde közüm aldında türlü-türlü pek çoq şeyler olıp ketti. Men aytmaq isteyim, ebet, pek sabırlı olmaq kerek. Halqımıznıñ bir ne sözü bar, sabırnıñ tübü sarı altın deyler. Ebet. Şunıñ içün er bir şeyin işte. Yelkeñe alıp bu işlerni alıp barasıñ işte. Mına siz aytıñız, Qalay mektebini, demek, böyle gimnaziya yapmağa isteysiñiz. Onı keçken sene, kelecek seneden yapacaqsıñız? Qısmet olsa, kelecek seneden. Demek, milliy mektepler arasında Qalay mektebi ilki böyle gimnaziya olacaq. Ele böyle biz mına bu Tatarstanda degen kibi, anda gimnaziya eken o. Olarnıñ ustavını aldıq, em de ustavınen tanış oldıq anda, demek, böyle. Kirsetecek olamız böyle neni, statusını deñiştirecek olamız. Lâkin statusını deñiştirmek içün bizde ustavdan başqa da, demek, em oquv planlarını deñiştirmek kerek, em başqa. Bir kereden olmaycaq bu, demek, belkim bir yıl böyle bir keç, keçken, keçecek vaqtı olar, şunday vaqıtta, lâkin biz mıtlaqa deñiştirecekmiz bunı. Birinci sentâbrge işte gimnaziya olacaq, status deñişecek. Nariman oca, bizde daa bir telefon bağımız bar eken, onı da qabul eteyik. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sabalar hayır. Beraberlikte olsun. Men Nariman ocağa bir sualim bar edi, mümkün bolsa. Elbette mümkün, buyurıñız. Men Gvardeyskiy köyünden, Cürçi rayonından Saledinov Zübeyir aqay. Nariman oca, mına Qırım Konstitutsiyasınıñ boyunca Qırımtatar tili devlet tili esaplana. Şunıñ içün ne sebepten mına bizde qırımtatar balalarını oqutmaq içün ana-babalardan ariza soraylar? Bu ne şey bola bu soñ? Şoğa cevap bere alarsızmı? Sağ oluñız, añladıq. Ebet, bu, men belesem, doğru sual, niçün biz ariza toplamaq kerekmiz? Asılında qanun boyunca Qanun boyunca aqqımız olsa. devlet tili olğan soñ, demek, bütün müessiselerde, bütün işhanelerde, demek, em qırımtatar tilinde, em ukrain, em rus tilinde yazuvlar olmaq kerek. Bugünki künde, maña qalsa, bu em siyasetnen bağlı. Biz özümiz de tırışmaq kerekmiz mıtlaqa bu şeyge. Ne qadar ziyade milliy mektepler, ne qadar sınıflar, ne qadar arizalar tüşse, demek, bu millet öz tilini ögrenmege istey, bu milletke til kerek eken degen fikir doğacaq olarda da, bu akimiyet, akimiyet tarafından deymen. Şunıñ içün bizge bugünki künde areket etmek kerek, em siyasiy taraftan, em özümiz areket etmek kerekmiz. Yolda olsun, vokzalda olsun, bazarda olsun, başqa yerde olsun öz tilimizde laf etmege, em de arizalar yazmaq kerekmiz mektepte sınıflar, mektepler açmağa. Ebet, siyasiy yaşayışımız şunday, bizge er daim bir şey qolaylıqnen berilmey. Ep şey içün küreşmek kerek, ep şey içün talap etmek kerek, şunda bir şeyler olar dep bilem. Yaşayışımız küreşnen ibarettir. E, şo, e, küreşnen beraber. Şimdi, Nariman oca, vaqtımız az eken, lâkin bir şeyni soramağa isteyim. Mına men böyle talil ettim biraz. Büyük Onlar mektebinden çoqça, nasıl aytayım, mına böyle Vatan, millet, Qırım, bilmeyim, mecliste çalışqanlar çoq ve ilâhre. Sudaq taraflardan olarda aktyorlar biraz çoqça, menim fikrimce. Bağçasaray, Bağçasarayda da em ilimnen oğraşqanlar da bar. Qalay qasabasını eger alsaq, anda icatkârlar pek çoq. Mına, sizde Ridvan Halilov da çalışqan edi. Men talebem ola, Ridvan Halilov da. Siziñ talebeñiz, demek. Em de Aliye Hacabedinova olsun, o da yırcı. Riana Kadırova, o da yırcı. Emir, olar, asılında sizde anda bir muzıka mektebi bar. O tesir etemi ya da ne sebep böyle ola? Öyle olıp çıqtı. Men 1988 yıl bu Qalay qasabasına kelgende, birinci Qıdırlez bayramı keçirgen edik. Bu 89-ncı senesi. Haytarma ansamblinde çalışqan Sündüs apte bar edi, Planciyeva. O birinci çıqıp bir yırladı, em de şu vaqıtta bir öyle bir neler, yaşlar, neler oynamağa, yırlamağa sevgen böyle bir aileler tüşti bizim qasabamızğa. Ve undanım soñ soraştırıp körsem, epsiniñ bitası ya da qarbabası yırcı olğan, ya da çalğıcı olğan, e. Şunıñ içün, belkim onıñ içündir de. Niçün degende, Ridvan Halilov da bir vaqıtlar çalğıcı edi, muzıka mektebini de bitirdi, em de bizim mektepte oca da olıp çalıştı. Em muzıka dersini de bere edi. Şunıñ içün, belkim onıñ içündir. Lâkin soñki vaqıtta endi sportçılar da çıqıp başladı. Ziyadece futbolman meraqlanğan talebelerimiz bar. Keçken mına bu bir tedbirde İsmail Gaspralını doğğan kününe bağışlanğan futbol yarışta üçünci yerni qazandıq Qırımda. Bizim futbol komandamız. Maña qalsa, er bir taraftan bar. Ebet, icatkârlar ziyadecedir belkim. Amma ne ise, episi böyle Bizim medeniyetimizni bütün dünyağa köstermege tırışalar. Köstermege tırışalar. Men yaqında, keçken senesi bir Odessağa barğan edim bir işnen. Odessağa barsam, anda da bizim mezunlarımız bar eken. Bizim mektepni bitirgen talebeler bar eken. Kiyevge barsañ, anda da barlar. Türkiyege barsañ, anda da barlar. Bütün dünya boyunca mezunlarımız çalışalar, oquylar. Em de bütün yerge bizim qırımtatar halqını köstereler. Elbette, artı gür olsun, Nariman oca, işiñiz qolay olsun, böyle aqıllı, Vatannı sevgen talebelerniñ ziyadece olsun ve Allah siziñ işiñizde sabır bersin. Sağ oluñız, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Dostlar, bizim studiyamızda bugün Qalay qasabasındaki milliy mektepniñ müdiri Nariman oca Reşitov bulundı. Saba erte ATRde programmamıznı devam eterek, şunı aytmağa isteyim, mezunlarımız, siziñ ögüñizde eñ mesüliyetli şimdi vaziyet ve Bu mesüliyetni, elbette ki, alâ baağa yeñmek kereksiñiz, becermek kereksiñiz. Biz sizni epiñizni mezun olğanıñıznen can yürekten hayırlaymız ve saba erte ATRde programmamıznı devam etemiz.